ሰላም እንኳን ደህና መጣችሁ። በድሬዳዋ ኢንተርናሽናል ስቴዲየም እንገኛለን። የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ በግዙፉ ፓን አፍሪካ የሚዲያ ተቋም ሱፐር ስፖርት በዲኤስቲቪ አማካኝነት ለመላው የእግር ኳስ ወዳድ የዓለም አቀፍ ህብረተሰብ ዘንድ መተላለፍ ከጀመረ ሁለተኛ ዓመቱን ይዟል። ግዙፉ የደቡብ አፍሪካ ሱፐር ስፖርት ተቋም እንግዲህ ታላላቅ ዓለም አቀፍ ውድድሮችን፣ ኦሎምፒኮችን፣ የዓለም ዋንጫ፣ የአውሮፓ ዋንጫ፣ የአፍሪካ ዋንጫ ውድድሮችን ላለፉት 30 ዓመታት በየቤቶቻችን ሲያደርስ የምናውቀው ትልቅ ተቋም ነው። እንግዲህ ከሁለት ዓመታት ጀምሮ ደግሞ በሀገራችን እግር ኳስ ውስጥ ትልቅ ለውጥ ያመጣ አዲስ የብሮድካስቲንግ ስምምነት በመፈጸም የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ ጨዋታዎችን ለመላው ዓለም የአፍሪካ እግር ኳስ ወዳጆች እያስተላለፈ ይገኛል። ዛሬ ለመላው የእግር ኳስ ወዳጆች የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ የቀጥታ ስርጭት ከመከናወኑ በፊት ሁልጊዜ የምንከተላቸው ፕሮሲጀሮች ወይም አሰራሮች አሉ። በመጀመሪያ የምንመለከተው ሁሉም ወሳኝ የሚባሉ የብሮድካስቲንግ ዲፓርትመንቶቻችን ትላንት ከነበሩ ነገሮች በመነሳት ዛሬ መደረግ ስላለባቸው ጥንቃቄዎች በየዲፓርትመንቱ ውይይት ያደርጋሉ። የካሜራ፣ የኦዲዮ፣ የሳተላይት እና ሌሎችም ዲፓርትመንቶች ከየቲሞቻቸው ጋር ንግግሮችን፣ ውይይቶችን ያደርጋሉ። የመጀመሪያው የቀኑ ስራችን ያ ነው የሚሆነው። ከሱ እንጀምራለን። አብራችሁን ቆዩ። ሰላም እንኳን ደህና መጣችሁ። የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ የቀጥታ ጨዋታ ስርጭት የሚተላለፍበት ኦቢቫናችን ይህንን ይመስላል። ሁልጊዜም የዕለቱን ፕሮግራም ከመጀመራችን በፊት ሁላችንም እንደየእምነታችን በጸሎት ነው የምንጀምረው። ከዛ በኋላ የቴክኒክ ባለሙያዎቻችንና ኢንጂነሮቻችን ይህንን ጨዋታ ለማስተላለፍ የምንጠቀምበት ኦቢቫን ሁሉም ነገሮቹ በትክክል መስራታቸውን ቼክ ያደርጋሉ። እሱን ከጨረሱ በኋላ ሁሉም በየቲሙ ሚቲንግ ይኖረዋል። የድምጽ ባለሙያዎች የራሳቸው ሚቲንግ አላቸው። የካሜራ ባለሙያዎች የራሳቸው ሚቲንግ ይኖራቸዋል። ከቀኑ በፊት የነበሩ ጨዋታዎች ላይ የተመለከቷቸውን ጥሩና የተሳሳቱ ነገሮችን ይወያዩበትና በዛሬው ቀን ደግሞ ወይም ደግሞ ከፊት የሚደረጉ ጨዋታዎችን በምን ጉዳይ ላይ ትኩረት መደረግ እንዳለባቸው፣ ምን ላይ ነገሮች ላይ ፎከስ ማድረግ እንዳለባቸው ውይይት አድርገው በቀጥታ ወደ ካሜራና ሌሎች ነገሮችን ወደ ማስተካከል ይገባሉ ማለት ነው። ሁልጊዜም በየቀኑ ጨዋታ ባለቀን የምንሰራው ይህንን ነው። እዚህኛው ክፍል ላይ አሁን የምትመለከቱት የካሜራ ባለሙያዎቻችን በካሜራ ሱፐርቫይዘራቸውን ባቻ አማካኝነት ከቀኑ በፊት የነበሩ ጨዋታዎች ላይ በካሜራ አንግል መስተካከል መሻሻል የነበረባቸውን ምስሎች ወስደው እየተወያዩ ነው የሚገኙት። እንደምትመለከቱት እያንዳንዱ የጨዋታ ምስሎች ሪቪው ይደረጋሉ። መታለፍ ያልነበረባቸው የታለፉ፣ መስተካከል የነበረባቸው፣ በተሻለ ጥራት መሰራት የነበረባቸው በሙሉ በዛ መንገድ እንዲሰሩ እርምት ይደረግባቸዋል። ስለዚህ ከዛ በመነሳት ዛሬ በሚኖረው ጨዋታ ከትላንት ስህተቶች ተምሮ የተሻለ ጥራት ያላቸው ምስሎችን በተሻለ አንግል በተሻለ ሁኔታ እንዲሰሩ ምክክር ያደርጋሉ ማለት ነው። በኦቢቫኑ በስተግራ በኩል የሚገኘው ደግሞ የሳውንድ ክፍላችን ነው። ኢንጂነራችን የድምጽ ኢንጂነሩ ዋዌሩ ይባላል። እሱ ደግሞ ከኦዲዮ ባለሙያዎቹ በመነሳት ትላንት ከነበረው ጨዋታ ላይ ለምሳሌ ከኮሜንትሪ ሊሆን ይችላል፣ ፕሬዘንቴሽን ፒች ሊሆን ይችላል፣ እንዲሁም ደግሞ የክሩ እና የቴክኒክ አባላቱ እርስ በርስ የሚያደርጓቸው የኮሚኒኬሽን ስራዎች አሉ። በዚህ ሂደት ውስጥ በድምጽ በኩል የነበሩ ክፍተቶች ካሉ በሱ ጉዳይ ላይ ነው ውይይት የሚያደርጉት። እንደምትመለከቱት ትላንት ከነበረው ነገር በመነሳት የውይይት እያደረጉ ነው የሚገኙት። ልክ እንደ ካሜራ ባለሙያዎቻችን በሙሉ የድምጽ ባለሙያዎቻችንም ከዚህኛው ነገር በመነሳት ዛሬ በሚኖረው ጨዋታ ላይ ስህተታቸውን ላለመድገም ይሰራሉ። ሁልጊዜም ቢሆን እዚህ ቤት ውስጥ 100% ቢሰጥም 100% አይገኝም። እንደ ሁኔታዎቹ የሚስተካከሉ መስተካከል ያለባቸው ነገሮች ስለሚኖሩ መማማር፣ መወያየት፣ መገማገም የስራ ባህላችን አንዱ አካል ነው። ጨዋታ እንደጨረስን ዝም ብሎ መተኛት አይደለም ያለው፣ ውይይቶች ይኖራሉ። ጨዋታ ከመጀመራችን በፊትም እያንዳንዱ ሰው ከዚህ በፊት የሰራውን ስራና ወደፊት መስራት ያለበትን ጉዳይ ላይ ውይይት ያደርጋል። በዚህ መንገድ ነው የምንሰራው። የቀጥታ ጨዋታ ስርጭት ለመጀመር ወደ ስቴዲየም ስንመጣ እንግዲህ ቀደም ሲል የተመለከትናቸው ነገሮች በቅደም ተከተል ካደረግን በኋላ ቀጥሎ የሚመጣው ነገር ሁሉም ባለሙያዎቻችን መሳሪያዎቻቸውን ወደ ተገቢ ቦታ መውሰድ ነው።
የካሜራ ባለሙያዎቻችን በትክክለኛው አንግል ካሜራ መቀመጥ ያለበት ቦታ ላይ ያስቀምጣሉ። የሳተላይት ባለሙያዎቻችን፣ የድምጽ ባለሙያዎቻችን፣ የኢቪኤስ ኦፕሬተሮቻችን፣ ኮሜንታተሮቻችን፣ ፕሬዘንተሮቻችን፣ አናሊስቶቻችን ሁሉም ለጨዋታው መደረግ ያለባቸው ቅድመ ሁኔታዎች መሟላታቸውን ለማረጋገጥ በየቦታቸው ሆነው ቼክ አፕ ማድረግ ነው የሚሆነው ማለት ነው። የመጀመሪያ ኢንስቶል ማድረግ ነው። እሱን ከጨረስን በኋላ ደግሞ ቼክ እናደርጋለን ማለት ነው። ቀጥለን የምንመለከተው የሳተላይት አሰራራችን ነው። በተለይ ከኦቢቫኑ ሁሉም ነገር አልቆ የሚመጣው ምስልና ድምጽ ወደ ሳተላይት ተልኮ እንደገና በትክክል መድረሱ ከተረጋገጠ በኋላና በየቤታችን የሚደርሰውን ምስል በትክክል መድረሱን በትክክል መውጣቱን የምንከታተልበት ክፍል ነው። ወደ እሱ እንሄዳለን። የኦቢ ቫናችን ነው። ሁሉም የቀጥታ ስርጭት እንቅስቃሴዎቻችን ከዚህ ነው የሚተላለፉት። እንግዲህ ከዚህ ቀደም የካሜራ ሴታፖቻችን እንዴት ሲሰሩ እንደነበር አይተናል። አሁን ደግሞ ሴታፑን ይሰራንላቸው ካሜራዎች ምስሎቹን ወደሚልኩበትና ተመርጠው በየቤታችን የሚደርሱበት የሚቀናበሩበት የኦቢ ቫን ክፍል ውስጥ እንገኛለን። ጊዜያዊ ስቱዲዮ ወይም ደግሞ አውትሳይድ ስቱዲዮአችን ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቷቸው የተለያዩ ባለሙያዎች አሉ። ዳይሬክተራችን ዳኒቶ ይባላል። እዚህ ጋር እንደምትመለከቷቸው የዘጠኙንም ካሜራዎቻችን እንደገና ደግሞ የመልሶ ምልከታዎችን የምንመለከትባቸው 4 ኦፕሬተሮቻችን የሚቆጣጠሩበት ክፍል ነው። ሁሉም በየቤታችን የሚወጡት ምስሎች በሙሉ እሳቸው ናቸው የሚቆርጡልን ማለት ነው። እዚህ ደግሞ እንደምትመለከቱት ኬ ይባላል። ፍራንሲስ እንለዋለን። የግራፊክስ ባለሙያ ነው። ስክሪኖቻችን ላይ የምንመለከታቸው ግራፊክሶቹን፣ ሰዓት፣ ሁሉንም ነገር ቁጥር ጋር በተያያዘ ከጽሁፍ ጋር በተያያዘ ግራፊክሶችን በሙሉ የሚሰጠን ኬይ ነው። እዚህ ስክሪኖቻችን ላይ የምንመለከተው ይሄኛው የፕሮግራም ስክሪናችን ነው። የመጨረሻ የሚወጣበት ነው። ይሄኛው ፕሪቪው ነው እንደምትመለከቱት። ሁለቱ ዳርና ዳር ያሉት ደግሞ ኦፌር ወይም በየቤቶቻችን ሆነን የምንመለከታቸው ፉቴጆች ናቸው። በዚህ ጋር እንደምትመለከቷቸው ሁሉም ካሜራማኖች በየስማቸው አሉ። አኒታ፣ አለን፣ ባቻ፣ አኪ እንደምትመለከቱት 9 ካሜራዎች አሉ። ዳይሬክተሩ ለጨዋታው ለስቶሪው የሚመጥነው የሚፈልገውን ምስል ሲያገኝ እያንዳንዳቸውን ከት ያደርጋቸዋል። እዚህ ጋር የምትመለከቷቸው የኢቪኤስ ኦፕሬተርስ ሞኒተሮች አሉ። 4 ኦፕሬተሮቻችን ፉቴጅ የሚሰጡበት ነው። የላይቭ አክሽኖችን በሙሉ ከ9 ካሜራዎች ከወሰደ በኋላ በተለይ አንግል የተሻለ ድግግሞች የሚያስፈልጋቸው እንቅስቃሴዎች ሲኖሩ፣ ጎሎች ምናምን ሲኖሩ ከኢቪኤስ ኦፕሬተሮቻችን ምስሎች ይቀርቡልናል። ዳይሬክተራችን ከመረጣቸው አንግሎች እየመረጠ ያስተላልፈናል ማለት ነው። እዚህ ጋር የምትመለከቷቸው ሁለት ወንድሞቻችን ደግሞ ኬቦይ እና ጆን ማይና ይባላሉ። የራክ ባለሙያዎቻችን ናቸው። ወይም ደግሞ ከለር አጀስትመንት ሁሉ ነገር የሚቆጣጠሩ ናቸው። ምክንያቱም በፀሐይ በተለያዩ አየር ጸባዮች የምንወስዳቸው ምስሎች እንደ ካሜራ አንግል እንደ ፖዚሽኒንጋቸው ይለያያሉ። እሱን አንድ አይነት ዩኒፎርሚቲ እንዲኖር ያደርጋሉ። አሁን እንደምትመለከቱት ሁሉንም ካሜራዎች አክሰስ ያደርጓቸዋል። ካሜራማኖቹን ይናገሯቸዋል። ከዛ የሚመጡላቸው ምስሎች ወደ አየር ላይ ከመውጣታቸው በፊት ብራይትነሱን ከሆነ ብራይትነሱን፣ ከለሪንጉን ከሆነ ሁሉንም ነገር ነክተው ነው መጨረሻ ቆንጆ ሲሆን ዳይሬክተሩን የሚሰጡት። ዳይሬክተሩ ያስተላልፋል። እንደመጡልን ሁሉንም ነገር አንከታተላቸውም። ቅድም እንዳልኳችሁ የካሜራ ፖዚሽን፣ አንግል፣ እንደገና ደግሞ የአየር ጸባዩ የተለያየ አይነት ምስል ነው የሚሰጠን። ግን ሁልጊዜ በቲቪ የምናየው ነገር በተቻለ መጠን የከለር ኮንትራስቱ ሁሉም ነገር አንድ አይነት እንዲሆን ተቀራራቢ እንዲሆን የቪዥን ኮንትሮል ባለሙያዎቻችን ይሰራሉ ማለት ነው። እዚህ ጋር የምንመለከተው ደግሞ የኢቪኤስ ክፍል ነው። ኦፕሬተሮቻችን ሜልቪን እና ብራያን ይባላሉ። ሁለቱም ሁለት ኮንትሮለር አላቸው። ሁሉንም ካሜራማኖቻችን እንቅስቃሴያቸውን ይከታተላሉ። በቀጥታ ስርጭት ወቅት ሁሉንም ነገር በአንድ ጊዜ ማሳየት አይቻልም። 9 ካሜራ ነው፣ ነገር ግን የሚወጣ አንድ ምስል ነው። ነገር ግን ሁሉንም ኮንትሮል ማድረግ ስለሚቻል ማየት ስለሚችሉ የተፈጠረን ድርጊት በተለየ አንግል እንደገና ደግሞ ዝግ ብሎ በደንብ ሰዎች እንዲከታተሉት ለማድረግ ሪፕሌዮችን የሚያዘጋጁ ከጨዋታ በፊት የምናደርጋቸውን ኢንተርቪዎች እንዲሁም ደግሞ ሀፍ ታይም ላይ የምንነጋገርባቸውን ወሳኝ ነጥቦች ኤዲት አድርገው ላይቭ በጨዋታው ላይ ለዳይሬክተሩ የሚሰጡት ባለሙያዎቻችን ናቸው። ስሜ ራሂል ፍስሐ ይባላለሁ። አሁን እየሰለጠንኩ ያለሁት ኢቪኤስ ሰልጣኝ ነኝ። ከሶስቱ
ባብሎች ላይ ነበርኩኝ። መጀመሪያ ስመጣ የቪዥን ሚክሰር ነበርኩኝ። ከዛ በዚህኛው ባብል ላይ ወደ ኢቢኤስ መሰልጠን ጀምሬያለሁ። እዚህ ሰለጥን ብዙ የማላቃቸውን ነገሮች እየተማርኩ ነው። አሁን ላይ የሰለጠንከል ከመጀመሪያ ጀምሮ ያለውን ኤዲቲንግ ነው የሰለጠን እየሞከርኩ ያለሁት። My name is Brian Obuchi, EVS operator. By EVS I mean the equipment that is used to do slow-mos and replays. We work together as a team, me and Melvin, for the Ethiopian Premier League to do highlights, replays, slow motions, everything which involves live editing. We work together as a team. We are happy to be in Ethiopia and to produce the Ethiopian Premier League. So far it's a very good league, fascinating and very talented players, and we thank God for the opportunity that DSTV has given us and SuperSport to be here. Hi engineer, how are you sir? Thank you. You good? Good. Good. So can you explain what this thing and what you are doing? ኢንጂነር ኦኤል ይባላል። የሳተላይት ባለሙያችን ነው። ሁሉም የፕሮዳክሽን አውትፑቶች ከኦቢቫኑ ከመጡለት በኋላ በዚህ ኢንኮደር ተቀብሎ በተለያዩ ሞጁሌተሮች አሳልፎ ወደ ሳተላይት ነው የሚልከው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት የምስልና የድምጽ መቆጣጠሪያዎች አሉ። ሶስት ስክሪኖችን ነው የምንመለከተው። የመጀመሪያው እንደምትመለከቱት ይሄ አፕሊንክ ነው። ይሄኛው ዳውንሊንክ ሞኒተሪንግ ነው። ይሄኛው ደግሞ ኦፍ ኤር ነው። ይሄ በየቤቱ ሁላችንም በሱፐር ስፖርት ቻናሎች ከዚህ የሚተላለፉ ምስሎችና ድምጾችን የምንከታተልበት ነው። ሶ እዚህ ጋር የሚመጡት አልቀው የሚመጡት ፕሮዳክሽን አውትፑቶች በሙሉ ወደ ሳተላይት ተልከው በትክክል መድረሳቸውን ከደረሱ በኋላ በትክክል ወደ የቤታችን መሰራጨታቸውን የምንከታተልበት ክፍልና የዛ የቁጥጥር ባለሙያችን ነው። Thank you engineer. Thank you. Have a good day. Thank you. Thank you so much. ከዚህ በመቀጠል ደግሞ የካሜራ ባለሙያዎቻችን የጨዋታውን ስርጭት ወደ እናንተ የሚያስተላልፉባቸው ካሜራዎች የሚይዙትን ቦታ እንዲሁም ደግሞ ካሜራዎቻቸውን ቦታ ሲያስይዙ እንመለከታለን። ተከተሉ። ቀደም ሲል እንግዲህ እንደተመለከትነው የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግን በሱፐር ስፖርት በቀጥታ ስናስተላልፍ የምንጠቀማቸው ወደ 10 የሚደርሱ ካሜራዎች አሉን። በዋናነት ምስል የምንወስድባቸው ካሜራዎች የሚቀመጡበትን ቦታ ነው ማሳያችሁ። ቀደም ሲል እንደነገርኳችሁ ሁሉም ቦታቸውን ይዘዋል። ቦታዎቹ የት ናቸው ነው የሚለው። የመጀመሪያው እዚህ የክቡር ትሪቡናት ላይ የሚገኘው ሁለት ካሜራዎች ይኖሩናል። ካሜራ 1 እና ካሜራ 2። ካሜራ 1 ብዙ ጊዜ ዋይድ ሾቶችን የሚወስድና በተቻለ መጠን ብዙውን የጨዋታ ክፍለ ጊዜ የምንመለከትበት ነው። በየቴሌቪዥን ስክሪኖቻችን ኦልሞስት አብዛኛውን የጨዋታ ክፍለ ጊዜ በቴሌቪዥኖቻችን የምትመለከቷቸው ምስሎች የምንወስድበት ካሜራ ነው። ከሱ ጎን ደግሞ ባለ ትልቅ ሌንሱ ካሜራ 2 ይገኛል። እዚህ አጠገብ የምትመለከቱት ደግሞ ቡም ማይክ ነው። እንደዚህ አይነት ማይኮች 8 በሜዳው የመጫወቻ ዳር ውጭ እናስቀምጣቸዋለን። ሁለቱ ከተጠባባቂ ወንበር ፊት ለፊት ይሆናሉ። 4ቱ ደግሞ በማዕዘን መምቻ ቦታዎች፣ 2 የተቀሩት ደግሞ ከጎል ጀርባ ይሆኑና ሜዳ ውስጥ የሚደረጉ እንቅስቃሴዎችን በምስል ብቻ ሳይሆን በድምጽም ወደ እናንተ የምናደርስ ይሆናል። ከክቡር ትሪቡን በግራና በቀኝ ጫፍና ጫፍ ላይ 2 ካሜራዎች ይኖሩናል። ካሜራ 7 እና 8 እንላቸዋለን እኛ። በዋናነት እነዚህ የምንጠቀምባቸው ከጨዋታ ጋር በተያያዘ የኦፍሳይድ እንቅስቃሴዎችን የምንመለከትበት ነው። ስለዚህ ምንም አይነት የኦፍሳይድ እንቅስቃሴ ከነዚህ ካሜራዎች እይታ ውጭ አይወጣም። እዚህ የተች ላይን ጠርዝ ላይ ደግሞ ሌላ ባለ ትልቅ ሌንስ ካሜራ ይገኛል። ካሜራ 3 ይባላል። ይህም እንደዚሁ እንግዲህ ከእንቅስቃሴ ጋር በተያያዘ ከየትኛውም የሜዳ ክፍል ላይ በጣም በጥራት ማምጣት የሚችል ባለ ትልቅ ሌንስ ካሜራ ነው። ከጎል ጀርባ ካሜራ 5 እንመለከታለን። ሌላ ባለ 86 ትልቅ ካሜራ ነው። ባለ ትልቅ ሌንስ ካሜራ ነው። ይሄም ከጎል ጫፍ እስከ ጫፍ ያሉ እንቅስቃሴዎችን በሚገባ ወደ ተመልካቾቻችን እንድናደርስ የምንጠቀምበት ካሜራ ነው። ካሜራ 4 እንደዚሁ በስተ ደቡብ በኩል እንቅስቃሴዎችን ለመቅረጽ የምንጠቀምበት ካሜራ ነው። ስቴዲካምም አለን። ስቴዲካሙ ብዙ ጊዜ ከጨዋታ መጠናቀቅ
በኋላና ጨዋታ ከመጀመሩ በፊት የሚደረጉ የፕሪማችና ፖስት ማች ኢንተርቪዎችን የምንቀርጽበት እንዲሁም ደግሞ ተጠባባቂ ወንበር ላይ የሚኖሩ ሪአክሽኖችን የምንከታተልበት ለግራፊክስ የምንጠቀምባቸውን ቢዩቲ ሾቶችን የምንወስድባቸው ናቸው። እንደ አስፈላጊነቱ ተጨማሪ 10ኛ ካሜራ ልንወስድ እንችላለን። ኪውቦል ካሜራዎችም አሉ አንድ ቦታ ላይ የሚቆሙና ቢዩቲ ሾቶችን ለመውሰድ የሚያግዙን። አጠቃላይ የካሜራ ፖዚሽኒንጎቻችን ይህንን ይመስላል። እንግዲህ በቀጥታ ጨዋታ ስርጭት ወቅት የምትሰሟቸው የእንግሊዝኛ ቋንቋ የጨዋታ አስተላላፊዎች አጠገቤ ይገኛሉ። አንድሪ ካቡራ አወር ሊድ ኮሜንታተር፣ እንዲሁም ደግሞ ጊልበርት ሰሌዋ አሰልጣኝና የጨዋታ ተንታኞች ናቸው። እንግዲህ ባለፉት 2 ዓመታት የኢትዮጵያን እግር ኳስና የኢትዮጵያን አጠቃላይ ገጽታ ለመላው ዓለም በእንግሊዝኛ ቋንቋ የሚያስተላልፉ ባለሙያዎች ናቸው። ከነሱ ጋር ጠር ያለ ቆይታ እንድታደርጉ ጋብዛለሁ። My name is Andrew Kabura. I'm from the beautiful country that is Uganda. I'm very happy to be here in Ethiopia and currently leading commentary of the BetKing Ethiopian Premier League. Well, my name is Gilbert Seleba. I'm the analyst or co-commentator with Andrew Kabura. I come from not very far from where he comes from. He's from Kenya, I'm from Uganda. But we are very, very close, very close neighbors from where I've come from in Kakamega. Pleasure to be in the Ethiopian Premier League. The first question is, how long you have been in Ethiopian Premier League doing your job? Well, I think I would say I'm the pioneer of Ethiopian Premier League in terms of commentary because I've been here since the league started and I'm still growing strong. Of course, in the company of one of the best commentators in Africa, the youngster Andrew Kabura. We're really enjoying ourselves up there in the commentary booth. I'm just commentating my first season. Obviously, without putting timelines on this interview, halfway the campaign. And I'm really enjoying the football that comes with Ethiopia's top division. What's your favorite thing about Ethiopia? Oh, my favorite thing about Ethiopia, there are many. I find this country very special. Having your own alphabet, eating raw meats, having your own calendar. There's so many things I love about Ethiopia, but I'll pick the variety of food. I'm trying to stay away from the football. Because I come from Uganda, we have so much meat, and I'm happy to find the same meat here and a bit of chili. So my best part of being in the Horn of Africa is got to be the food. But I'm sure that is not your best part. Go on. Well, definitely apart from food, I think if there's a question of infrastructure in most parts of the world, especially in Africa, I think Ethiopia stands one because if you look at the number of stadiums that we've managed to visit, the Bahar Dar, Addis Ababa, Dredawa and Hawassa, and of course hoping to go to Adama one of these fine days. I mean, they've decided to build beautiful stadiums and that is the basis of having a good development program. When you have the facility, then everything else in terms of development comes in sync with what we have. The Ethiopian Premier League, I will be honest with you, and I'm not saying this because I commented the league, I think Ethiopia has one of the most vibrant leagues on the African continent. And why am I saying that? I think good leagues have not just good players, it also has good football. And for me, the unpredictability of the BetKing Ethiopian Premier League really stands out for me. We just watched Jima Abajifar, who have been struggling with relegation under Shenafi Bekele, pick up a huge result against Wolaita Dicha. That is for me what the league is all about. We've seen Addis Ababa Ketema pick maximum points of Fasil Kenema, the defending champion. So I love the league because every time we go up to the commentary box as commentators, you're just not sure about who is going to win a game. Someone could be bottom and still beat someone at the top. And I think that is what keeps the fans and the footballers on the edge. And I don't think you find that across so many leagues in Africa. You always have clear favorites and teams that definitely are not going to win matches. But in Ethiopia, my friend, anyone can actually win a game. The league is extremely competitive. As you have seen, there are no underdogs in this league. Because anytime that you come against a team that you feel is an underdog, it poses a surprise. And to me, I think this year's league could go either way. Right now, people are writing off Fasil because of the results they are posting and giving St. George an upper hand. But what I can tell you is that we have teams like Hawassa still coming up, Wolaita Dicha despite their loss, Sidama Buna, and other teams that are really coming up. And this league, I think, as we sit in the commentary booth, we also get those goosebumps because we are not sure exactly how the results are going to turn out. And that makes this league very unpredictable. Tell us your observation in terms of strengths and weakness about Ethiopian football.
These are interesting one. I don't think the strengths and weaknesses I will give are specifically to Ethiopia. I think they are general in football. But if I'm going to try and stay here in Ethiopia, for me the strength of the league is the number of youngsters coming through. You have a huge conveyor belt of young players who currently are playing for top teams in the Premier League. And I think that simply ensures that there will be continuity in the future. There will be so many superstars born. The weakness, I'm trying not to be in trouble here with my friends, but I think the refereeing department of the league needs to improve. And I'm not focusing on the center referees really. I think it's the linesmen mainly. If you've watched, of course, the games here on your World of Champions, you realize we've called so many offsides that maybe should have not or should have been offside. So I think it's not the biggest problem, but I think one of the areas the federation and the leaders of the league need to work on is the officiating of the games. Obviously, with people like Bamlak Tesema already going to the Africa Cup of Nations, that's good news. Now we need to have more referees, learn from him, so that we don't have that many controversial decisions. I don't know what you think. I think I will side with you. Well, there's been some few instances of referees not being on the spot where the action has been committed, and I think it's because of the speed of the game. At times, these youngsters move so fast, and you find that the referee takes maybe a few seconds to get off the blocks, and in that event they make maybe poor decisions. But I think overall the referees have given a very good account of themselves. In terms of the game itself, previously we would see teams bringing 24-wheelers, and park it in front of goal. But as the games have progressed, you've now seen people being more in advance. They are trying to play football, more attacking football than in the previous bubble that we are. So that is very good progress. And just to add on to what he has said is that the youngsters, the likes of Yasbira, the likes of Ayob Lemayeu, Bondmagen Hailu. These are players, these are prodigies. These are players that Ethiopian football should be revolving around. The likes of Mohamed Noor, Nasir. You have no lack of talent in this country, and all that you think we need to do is to try and just cope with them, bring them up slowly, not really rushing them into the game, but slowly. By the time they're about 3 or 4 years in the league, Ethiopian football will be at a different level in Africa. The last question. Yeah. You have been working for Supersport. You have been commentating and part of a lot of production teams. You can tell us your notes about the quality of the production of Ethiopian Premier League. Your takes. Well, I think in terms of production, you have the best. You have the best cameraman. You have the best director. You have the best crew. I mean, these are crew that has gone all the way to African Cup of Nations. They do big games, and if you look at the quality, the clarity of the pictures, and the men behind the pictures talking to the pictures, both are in sync. So in terms of production, there's no doubt that Ethiopian football has some of the best production crew that I've seen over the years. I think first of all there's no debate that when Supersport comes to a country, you're going to expect the best production in world football. And that is what we are offering Ethiopia this time as well. We pay, this gentleman here pays detail to everything. And so the production from Supersport is quality. And I think the good news for the Ethiopian public, this is to the 115 million of everyone, is that now the crew has Ethiopian cameramen, we have floor managers who are Ethiopian, we have people in the van who are doing EVS and everything learning, and they're all Ethiopian. So apart from Supersport coming here and delivering what we think is a beautiful product, they're also empowering more Ethiopians to join high-end production, and I think it's a win-win situation. እንግዲህ ላለፉት 2 ቀናት ያክል የቤትኪንግ የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ በሻምፒዮኖቹ ዓለም ሱፐር ስፖርት ወደ እናንተ እንዴት ተዘጋጅቶ እንደሚደርስ እንደተመለከታችሁ ተስፋ እናደርጋለን። ከመጀመሪያው የቲም ሚቲንግ ጀምሮ የዲፓርትመንት ሚቲንጎች፣ የካሜራ ፖዚሽን አደራረጎች፣ የድምጽ የቴክኒካል ምርመራዎችና ውይይቶች በሙሉ ተደርገው ጨዋታዎች በቀጥታ ወደ እናንተ እንዴት እንደሚደርሱ ምን ሂደቶችን አልፈው ወደ እናንተ እንደሚመጡ የተመለከታችሁ ይመስለኛል። ምናልባትም በሌላ ጊዜ እንደዚሁ ማልቲቾይስ ኢትዮጵያና አርትስ ቲቪ በሌላ የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግን የሚመለከት ጉዳይ በትብብር እንደሚያቀርቡላችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። እስካሁን አብራችሁን ስለነበራችሁ ከልብ አመሰግናለሁ።